Baibal Cathiang ka rak rel ta lai. A pakhatnak ah Korin cakuat pakhatnak a ngan 15 a hme 58. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Efesa a ngan paruk a hme 10. A donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawng in nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Khuachia thlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih aan pekmi ralthuam vialte kha i hruk u. Peter cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pariat. A donghnak ah ka chim duhmi cu ruahnak khat lungthin khat in um u. U le nau bantukin i daw law pakhat le pakhat i zaangfah u law toidor tein um u. A donghnak ah Kolos a ngan pathum a hme 12 chung ta. Nannih Pathian mi nan si, amah nih an dawt hna i an thim hna caah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha nannih eih awk kha a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Amen. Kum 2026 i HBC kan tlangtar cu Khrihfa thilthuam tling ti tlangtar a rak si i tuzing caan zongah hi tlangtar he kan zaten thlarau thazaang lakṭi dingah khan kan sawm hna. Thilthuam timi hi minung kan nunnak ah hin minung kan nunnak ah hin a herhmi hi thil tampi hi a um. Cu kan herhmi thil a tampi chungah hin thilthuam thil timi zong kha a herh ve. Thilthuam thil timi zong a herh ve caah khan kan i ti ding hrimhrim zong a si, kan i hruk ding hrimhrim zong si, kan i aih ding hrimhrim zong hi a rak si. Amah belte thilthuam hi a biapi tuk kan ti ko zongah khan a herhnak zawn te, a sullam ngei te, a zawn te ningcang ten khi hruk thiam a hau. Ningcang lo pin thilthuam hi kan hruk i amah le zawn lo pin amah le si lo ning pin thilthuam kan hruk ahcun zoh kan i dawh, zoh aa dawh lo, zoh aa rem lo. Sinaten ningcang te amah le zawn ten thianghlim ten ningcang ten thil kan hruk kan i aih a si ahcun a zohtu ca zongah khan kan i dawh, a ṭhami zong a si. Cun a aihtu ca zongah khan lungthin zong kha a rak nuam. Nihin ni thaizing caan ah hin thilthuam kan hei ti tikah hin minung kan nunnak ah hin thil le thuam hi a herh tuk ve bantukin thlarau lei kan nunnak ah hin Khrihfa thilthuam tling timi hi thilthuam thlarau lei in kan thilthuam hi a herh tuk ve. Nihin ni ah hin hika a rak rami keimah zong siseh nangmah zong siseh thilthuam tling timi hi a zeidah a si ti a theihmi zong kan um lai, a fiangmi zong kan um lai, a fiang lomi zong kan um lai, aa ti cangmi zong kan um lai, aa ti rih lomi zong kha kan um kho men. Korin Peter cakuat a ngan panga a hme pariat chungah a kan cawnpiakmi cu fim hring tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia, khuachia nih seh awkah nanmah kawl ah seh awkah chintit bantukin a vak cuahmah a ti. Cucaah hin nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah cu rak doh u a ti. Zumhnak ah fek tein um u law amah cu rak doh u tiah khan a rak ti. Nihin kan pawngkam kan zoh a si ahcun thinphang thlalaunak lawng tein a khat. Ṭihnung nikhat a chuak tikah hin hnangamnak a um lo. Lungre theinak, thilrit lungre theinak, khuaruahharnak lawng tein a khat. Kan nunnak hi kan zoh tikah cun Galilee cung i lawng aa citmi bantuk khi kan rak si. Galilee cung i lawng aa cit cu thlichia a hrang, tilet a tho tikah hin zeitluk in dah an thin a phang. Zeitikah kan thi lai, zeitikah kan lawng he a let lai, kan tla lai tiah thinphang thlalau in an um. Cu bantuk kha kan rak si. Thih ri, nun ri karlak ah a nungmi kha kan rak si. Kan caan zeitikah zei zeidah kan cang lai timi kha aho nih hmanh ah hin kan chim kho lo. Kan nunnak hi a hmun lo, a fek lo. Zeihmanh lo kan nunnak ah hin ṭihnung lawng tein a um. Cucaah nifatin kan nunnak ah hin zumtu hna zong nih. Khrihfa ralthuam tling timi kha ni fatin te kan i hruk ding le kan i aih ding hi si. Thinphangnak chungin raltuknak fil raltuknak chungin kahdohnak chungah a ummi a tlonlenmi kan rak si caah Khrihfa i a thilthuam tling kha kannih nih khan kan i aih le kan i ti ding hrimhrim hi a rak si. Kolos tu kan relmi Kolos a ngan hika i tlangtar cherhchan kan rak re kan tuahmi Bible cherhchan kan lakmi chungah Kolos a ngan a hme 13 12 chungah kan rak rel a si cun Khrihfa thilthuam hi phun nga in a langter. A phun khatnak ah cun mi zawn ruahnak kha kan i hruk awk a si a ti. A pahnihnak ah mi zaangfahnak kan i hruk awk a si a ti. A pathumnak ah toidornak kha thil kan i hruk awk a si a ti. A palinak ah nemnak thilpuan kha kan i hruk awk kan i aih awk a si a ti. A panganak ah lungsaunak thil kha kan i aih awk a si ti. Kolos panga chungah Kolos a ngan pathum chungah cun a kan cawnpiak. Peter cakuat a ngan pathum a hme pariat chungah cun phun lin thilpuan kha nan i hruk lai tiah hin a kan cawnpiak ṭhan. A pakhatnak cu ruahnak khat lungthin khat timi thilthuam kha nan hruk lai a ti. A pahnihnak ah u le nau bantukin pakhat le pakhat nan i daw lai timi thilpuan kha nan i hruk lai a ti. A pathumnak ah khan pakhat le pakhat zaangfahnak lungthin kha nan ngei lai timi ngaihnak thilthuam kha nan i aih nan i hruk lai a ti. A palinak ah toidor tein um ding timi thilthuam kha nan i aih nan i hruk lai tiah khan a kan cawnpiak mah phun li in. Cun Efesa a ngan paruk pahra chungah zong hi a kan cawnpiak ṭhiamṭhiam. Efesa a ngan paruk pahra chungah khan a donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawngin nan thazaang kha ṭhawnter chin ko u a ti. Khuachia thlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih aan pekmi ralthuam tling kha i hruk u a ti. Cu ralthuam tling cu Efesa chungah ralthuam tling Pathian nih pekmi ralthuam tling kha nan hruk lai. Nan hruk hrimhrim lai. Cu ralthuam pa, pa, na tling timi cu pasarih in a langhter ṭhan. A pakhatnak ah hin biatak nan hruk lai. A pahnihnak ah dinnak nan hruk lai. A pathumnak ah thawngṭha chimnak. Pathian nih khamh ciami fale kan rak si caah Pathian nih a kan dawtnak, a kan khamhnak thawngṭha hi kan chimh hrimhrim hau. Kan chimh lengmang lai. Thawngṭha chimnak thil hi kan hruk lai. A palinak ah zumhnak kan nunnak ah zumhnak fek tein kan dir hau. Zumhnak timi kan hruk hau. A panganak ah Pathian bia, Bible Pathian bia kha kan nunnak ah kan i hruk lai. A paruknak ah khamhnak, Khrih nih a kan dawtnak khamhnak kha kannih nih kan i hruk lai. A pasarihnak ah thlacamnak a ti. Hi pasarih kha nan hruk lai. Cu tiin nan hruk lo a si ahcun a ti rihmi cu nifatin nifatin kan hruk lai. Alak alak si lo. Nifatin tein kan hruk lengmang lai. Cu lawngah kan ral khuachia kha kan doh khawh lai, kan tei lai. Alak alak a ti a si cun kan ral khuachia kha kan tei kho lai lo. Nifatin tein kan hruk lengmang lai i cu lawngah khan kan ral khuachia kha kan tei lai tiah khan Efesa chungah paruk pahra chungah khan a kan cawnpiak. Tuzing caan zongah khan hi vialte kha kan hruk lai tiah a kan cawnpiak i tuzing caan zongah thilpuan a phunphun a tampi a ummi chungah hin phun thum tein i chap u si law i hruk ṭhan u si ti hi tuzing ah khan chap ṭhan le hruk ding ah khan sawm kan duh hna. A pakhatnak ah a fekmi thilthuam hi i hruk u sih. A pahnihnak ah a thiangmi thilthuam i hruk u sih. A pathumnak ah a phun a ṭhami thilthuam kha kan hruk lai. Hi pathum te kha chap le hruk ṭhan dingah khan sawm kan duh hna. Korin cakuat a ngan pakhatnak a ngan 15 a hme 57 kan rak relmi chungah cucaah fek tein dir u, zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh a ti. Hebru 12 chung zongah khan Jesuh kha fek tein zoh ko u a ti. A dang zoh hlah u. Jesuh kha fek tein zoh ko u a ti. Nan zumhnak kha zei nih hmanh in ṭhial kho hna hlah seh, fek tein dir ko u tiah khan a ti. Korin cakuat cu kan rak theih bantukin Paul nih Korin khuami Khrihfabu sinah khan a rak kuatmi cakuat a si i an Khrihfabu ah hnahnoknak le harnak an ton ruangah a siaherh i mah ca te kha a rak kuatnak kha a rak si. Korin cu kan rak theih bantuk tein Greek khua i an khualipi zong a si, chawlet chawhrawlnak lei zong ah khan a min a thang taktakmi kha a rak si. Cu lawng si lo, mifim miphun tampi an ra an um i mifim fimnak lei zong ah a min a thangmi khua kha a rak si. Biaknak lei zong ah khin a phunphun a umnak hmun kha a rak si. Mi zong an tam tuk i a bubu in an umnak kha a rak si. A bubu in an um ruangah khan ṭhennak, a bubu in i ṭhennak zong kha tampi hi a umnak kha a rak si. Cun sualnak lei zongah a min a thang mi khua pakhat kha a rak si. Ka mitthlam ah ka vun cuan tikah hin kamah Hakha hi a lo ka ti. Korin khua cu ka phan bal lo naten tu lio ah kan nunnak hi ka zoh tikah khin kanmah Hakha hi a si lai. Mi le kan tam tuk, mi le kan i cawh tuk, kan i ṭhen tuk, kan i buai tuk. Hi hi kanmah Hakha si ko lai. Korin le Hakha hi a lo bak ti khin ka ruah. E, raithawinak ah hin sa ei le ei lo kong zongah an buai. Laksawng, Thiang Thlarau laksawng kong zongah khan an buai. Thawhṭhannak zongah an buai. Nupi ṭhitnak kong zongah khin an buai. An buai lonak khi um lo, an buai dih. A zei paoh an buai dih, an i ṭhen dih. Cu tikah Paul hi a khuaruahhar tuk, a lungre thei tuk, a buai tuk e. A chimmi cu dawtnak hi a ti, dawtnak hi Pathian laksawng ah hin a ngan bikmi le a sang bik, a ṭha bikmi hi a rak si a ti. Pathian bia tak thawngṭha hi biatak tein a dirpimi a langhter duhnak kha a rak si. Nan karlak ah hin dawtnak um seh, buainak um hlah seh. Nan dirhmun kha a hmun lo, a fek lo, nan zumhnak kha a fek lo. Cucaah cun fek tein dir u. Bawipa Jesuh sinah, Pathian lei ah fek tein dir u. Dawtnak in pakhat le pakhat i daw u, pakhat le pakhat i rem u, i theihthiam u. Dawtnak nan karlak ah a ngan bik Pathian laksawng a si caah hin hi thawngṭha bia a biapi tuk, dawtnak kha a biapi tuk. Nan karlak ah a um a si ahcun pakhat le pakhat kha nan lungthin kha nan i rem lai i a ti. Bawipa sin lawngah khan a fek, zumhnak fek kha Bawipa lei ah nan nunnak kha um seh, Pathian kha i bochan u, zumhnak fek in dir u tiah kha Pathian lei ah fek tein dir u, zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh ti kha a biapi bik in a rak langhtermi, a rak chimhmi kha fek tein dir u a ti. Phungchimtu cauk chungah khan kan rak rel a si ahcun mifim philosopher an timi pa nih hin thil a ruah ning le a hmuh ning kha a chimmi kha kan hmu. Kan nunnak hi caan hi a tawi tuk a ti. Cu caan a tawi tukmi chungah khan hnabei donghnak le lungrawknak le harnak lawngte kan ton a ti. Kan nunnak le caan hi a tawi tuk. Cu chungah hin harnak le lungre theinak lawng hi kan ton a ti. Hi tluk i lungre theinak harnak hi kan rak ton ko na tein Pathian nih a thil ti khawhnak minung nih kan hngalh khawh lo hmanh ah hin kan nun, Pathian nih laksawng a kan pekmi kan nunnak caan tawite chungah hin amah Pathian lei ah hin nuam tein le lunglawm tein um thiam um khawh kha kan i zuam a herh ti kong kha a rak chim. Pathian lei ah hin hnabei donghnak, minung lei ah hnabei donghnak, lungrawknak, harnak lawnglawng a um, ruahchannak zong hi a um lo, zeihmanh a um lo. Asinatein a chim rihmi cu Pathian kan i bochannak thawngin kan nunnak hi Pathian sinah kan i bochan i amah sinah fek tein kan dir a si ahcun ruahchannak kan ngei ti lo kan timi zong ruahchannak amah sinah a um ko ee a ti. Pathian i bochannak thawngin ruahchannak kha a um ko ti khong a chim. Vawlei ah hin a hmun lo kong zeihmanh a um lo, Pathian sin lawngah a hmun a fek ti kha a rak chim i cu chungah phungchimtu pakua chungah khan a hmun lonak kong kha a rak langhter ṭhan. Phungchimtu pakua kan rak rel a si ahcun tlik zuamnak ah khul a rangmi nih teinak an hmu zungzal lo ee a ti. Cun ral a ṭhami nih ral tuknak zongah teinak an ṭhawng tuk ko nak ten teinak ah khan teitu ral tuknak ah teitu an si zungzal lo a ti. Mifim mi zong nih duhduim tein an um zungzal lo ee a ti. Cun mifim mi nih mirum zong kha an si bal theng lo a ti. Vanchiatnak timi cu mi zei cung paoh zongah khan ruah lo pin a rak phan khomi a si ti. Kan caan hi zeitik ah a rak phan lai ti hi hohmanh nih kan chim kho lo ti. Kannih cu rap nih a foihmi va bantuk, sur nih a awhmi nga bantuk hi kan si a ti. Ruah lopi vanchiatnak kha ruah lopi pin kan cungah khin a rak tlung khomi kha a rak si a ti. Cucaah kan nunnak kha a hmun lo. Vawlei ah thil zeihmanh nih a hmunmi kha a um lo. Pathian lei lawngah hin a hmun a fekmi a si. Cucaah in Pathian lei ah hin fek tein diaru timi kha a kan cawnpiak. Solomon a nunnak zongah hin kan rak zoh a si ahcun Solomon hi siangpahrang a min a thangmi si amah kong hi tahchunnak lak lengmang hi si. Solomon nih hin vawlei ah a hmun lo, a fek lo, Bawipa bochan lawngah hin zeizong vialte a fek a hmun timi kha a nunnak ah a chimh. Lawmhnak zong a kawl, hnangamnak zong a kawl, duhdim nun a si khawhnak dingah a duhnak kha tlamtling tein a nun khawhnak dingah zong a phunphun hi a kawl mi pa kha a rak si. Solomon nih hin rumnak a kawl, a rum bik, fimnak a kawl, a fim bik, Nuamhnak a kawl, a tling tein a nuamhnak kha a kawl kho dih. Asinain cu vialte cu pakpalawng a zeihmanh lo, a zeihmanh lo hi a rak si hi a ti ve. Zeihmanh lo hi a rak si lo. An hmun kho lo. Ka ngaih le chiah ka kawlmi zong an lo ṭhan colh. Nuamhnak ka kawlmi zong atu kan nuamh thai ding ahcun a lo ṭhan kawl, a lo ṭhan colh. Fimnak ka kawlmi zong atu ah fimnak a sangpi ka hmu ko zong ah khan thai ding ahcun ka fimnak hi a buai chinchin ee ti. Hman awk hi a tlak lo ti a buai chinchin. Pathian lei lawngah zeizong vialte a hmunnak, Pathian lei ah a nunnak kha a pek i Pathian aa bochan i Pathian lei ah fek tein a vun dir tikah cun zeizong vialte a piahtana hi phisin dih a um. Zeizong vialte kha a tling dih. Cucaah cun kan nunnak ah hin fek tein kan diar a hau. A fekmi thilthuam kha kan i thuam a hau. Jeremiah zong nih a timi cu minung lungthin hi a hmun lo, a fek lo, aa thleng lengmang a ti. Minung lungthin hi cu a zer tuk a ti. Dam khawh ti lo hma bantuk hi a si ti kan lungput hi. Atu ah a si kan timi zong thai ding ah a si ti lo. Nazi pakhat chung minute pakhat chung hmanh kan nunnak hi kan i let dih. Kan ram uknak zong ah siseh, kan Khrihfa uknak zong ah siseh, kan innchungkhar, kan pawng, kan hawi le kan kom sin zong ah siseh, tissa kan ngei lo, ka dih kan ti lo. Tissa kan phoh lengmang. Zumtlak hi kan rak si lo. Aa thleng lengmang mi kan rak si lo. Kan nunnak hi a hmun kho lo. Jeremiah zong nih hin cucu a si. Pathian lei lawng te ah hin nan lung Pathian i bochan u. Pathian lei ah zeizong vialte nan ep pek dih a si ahcun nan fek lai, nan hmun lai, amah lawng ah hin hmun lai a ti. Jeremiah zong nih hin hihi a rak chimhmi a si. Matthai pasarih chung kan rak rel a si ahcun Jesuh nih bia a rak chimhmi kong kha kan hmu. Innsatu bianabia kha a chimh. Jesuh nih ka bia a thei i a zummi cu lung cung i sami inn bantuk hi a si a ti. Ruahpi thli thli a hrang ruah a sur sinatein lung cung i sakmi a rak si caah hin a pur lo, a fek a ti. Lung cung i sakmi cu a fek a ti. Sinatein ka bia a theih i a zum duh lomi pawl cu thase cung i sakmi inn bantuk hi a si a ti. Thase cu a fek lo. Ruah a sur, thli a hran tikah cu a pur colh, a rawk cikcek, a rawk cik, a rawk colh ee a ti. Cucaah cun hihi bianabia a kan cah a chimhmi kha a rak si. Nuva tahchunhnak pakhat te hi chim ta hi ka duh. Nuva pahnih hna hi an um i mah nuva pahnih hna cu an i ṭhit um hlan ah hin kannih hi kan i ṭhit um lai. Kan i ṭhit um tikah nu le pa ro zong siseh, nu le pa le midang bawmhnak zong kha khi kan hal lai lo. Kanmah ten kan dam chung paoh cu rian kan ṭuan lai. Dam chung paoh cu rian kan ṭuan lai, kan teimak lai, rian kan ṭuan lai, paisa kan khon lai i kan umnak dingah kan i ṭhit umnak tikah nu le pa sin zong kan um lai lo. Kanmah ten kan sakmi, kan cawk dingmi, kan cawk ding in kan cawk mi ah khan kan um lai tiah khan an i ti bia an i ruah. Cucaah cun an i um hlan ah khan he tin an teimak i rian an ṭuan. An ṭuan i a zeimawzat kha an khon kho veve. Paisa zeimawzat kha an khon kho ve. An paisa cu nu lei i khonmi, pa lei i khonmi kha an tuak i aw inn pakhat cu kan cawk khawh cang lai an ti. An thang nuam tuk, an i lawm tuk. Cu tikah an umnak ding inn cu an kawl. An kawl tikah hin anmah paisa rup in an ngeihmi rup in inn te cu an hmu. An i lawm tuk i mah inn te cu sa chuk an tuai an cawk. An cawk i an i ṭhit um hnuah mah nuva te cu mah inn thar te ahcun an um. Inn thar ah an um tikah cun inn thar kha an zoh tikah a leng in an zoh aa dawh tuk, a chungah an zoh a khan le a tling dih, aa dawh tuk fawn. An i nuam tuk i an i lunghmuih tuk. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal te a rau ahcun ruah a sur, thli a hrang, ni a lin, nikhat hnu nikhat caan a rau deuh tikah cun an inn kha a zut. Cun an inn i timbaw si an thuhmi bilat me an tuahmi te hna zong a kok thluahmah. An inn zong kha a kok, an remh ṭhan, a ngah lo, a kok ṭhan, a rawk ṭhan ti bantuk lengmang a si. An inn cu umnak ding zong a rak ṭha ti lo. Engineer pa kha anmah inn lei i saktu engineer kha an va au i an va sawm i inn an inn cu an zohter tikah mah engineer pa nih a thiammi engineer pa nih a chimhmi cu hihi inn hi mah inn cu temporary chikkhat yayi chikkhat caah sakmi yuksin bioscope thlaknak ding caah voi khat hman awkah thla a sakmi inn hi a si, a fek lai lo, a rawk ko lai, a rawk ko lai tiah khan a ti. Mah inn hi cu cawk nan i palh, ṭha tein nan ruat hmasa lo, ṭha tein nan tuaktan hmasa lo, a thiammi zong nan auh lo i nanmah tein nan cawk caah khan hihi cu chikkhat ca temporary chikkhat ca lawng hi a rak si i a tlawmpal ahcun a pur lai, a rawk ko lai, a remh awk zong a ṭha ti lo tiah khan a rak ti hna. An ngaih a chia tuk tikah a zeihmanh chim awk kha a ṭha ti lo i cuticun sungh zatlaknak kha an rak tong a ti. Kan nunnak ah hin a fekmi zeihmanh hi a um lo. Khrih lawng ah hin kan zumhnak, Khrih kan zumhnak lawng ah kan nunnak kha kan bunh a si ahcun cu lawng ah hin a fekmi kha a rak si. Moses zong Israel pawl hi a rak hruai hna i Egypt sal in a rak hruai hna, Kanaan ram a rak hruai hna, thetse rili rili senpi an tan dih hnuah Moses nih Sinai tlang ah biakam pahra hi ka lak lai ti. Biakam pahra hi ka lak lai a ti. Mah biakam pahra a lak kar hi caan saupi zong a si lo, caan tawi te a si ko. Israel pawl hi Pathian nih an har i ei awk an ngei lo zongah mana nih a cawm hna. Cun a zei paoh a herhmi zeizong vialte rili senpi zong a tan, ral nih an dawi zongah zeizong ah chun zan zei bantuk caan zongah hin Bawipa nih a umpinak kha an nunnak ah an i fiang cikcek, an theih cikcek ko. Asinatein Moses hruaitu chikkhat um lo kar te ah khan caan saupi zong a si lo. Biakam a lak i a rak ṭum tikah cun anmah nih serchommi kha an rak biak dih ko. Serchommi an rak tuah i an rak biak ko. A nungmi Pathian kha Bawipa nih an kan umpi, Bawipa kha ṭih ding a si, Bawipa nih kan umpi timi kha an thei ti lo. Anmah serchommi an pek, an lungthin hi a hmun ti lo. Moses cu a thin hung tuk, an lung hi a hmun lo. Cucaah cun a lung a hmun lomi, a fek lomi pawl cu rawhnak lam kha panh kha a rak si. Cu bantukin Joshua 24 Joshua zong hi kan rak hmu. Joshua cu Pathian nih a auhmi, Pathian nih a hmanmi, amah zong ral a tuk tikah, ra amah le a hawile pawl ral an do tikah hin keimah ka ṭhawng, keimah nih ka do kho ko lai ti hi a ti bal lo anih cu. Ami zong nih keimah nih kan uk lai tiah khan nangmah nih na ṭhawng tuk rak kan uk a ti zongah khin a duh lo. Keimah nih kan uk kho lai lo, kan nupi ka fale kan chungkhar zong nih kan uk kho hna lai lo. Bawipa nih an hruai lai, an uk lai a ti. Keimah timi hi a ngei lo anih cu. Pathian hi aa bochan. Cu tikah Pathian nih a umpi ve, amah le a ralkap pawl pawl ral an tuk dik tikah hin khukbil bakin kut thliar bakin Pathian sinah thla an cam. Ral kan tuk lai an ti kilkal ah an kal i Pathian sinah khan thla an cam peng. Bawipa nangmah nih na kan hruai lo, na kan telpi lo cun hi ral hi kan tei lai lo tiah Pathian hi zakhat ah zakhat an i bochan i an sawm i Bawipa nih a umpi i ral hi an tei lengmang. Pathian an sawm hmasa ruangah anmah ṭhawnnak si lo, Pathian an sawm hmasa ruangah ral teinak kha an hmu. Pathian nih ruahnak ṭha, ral tuaktan thiamnak, khuaruah thiamnak kha Bawipa nih fimnak kha a chimh hna i cuticun ral teinak kha an rak hmu. Joshua cu a hnu ah a tar cang i anmah sinah um kho ti lo. Cu tikah amah sin um ti lo. Pathian nih thawngin Bawipa Pathian khan nan ṭih lai a ti. Amah rian kha ṭha tein nan ṭuan lai. Bawipa kha nan ṭih lai, nan thinlung in Bawipa kha nan ṭih lai, amah rian kha ṭha tein nan ṭuan lai tiah khan a rak ti. Cucu Pathian nih a kan umpi ko ti zong an theih ko, Bawipa ṭih ding a si ti zong an theih ko na tein a donghnak ah cun an sinah aa tel kho lo ti. Egypt ram i an pupa biaknak te hna, Armon i miphun i an biaknak te hna, biaknak phunphun le an pathian phunphun kha anmah duh in an rak biak i an lungthin kha a hmun ti lo, a fek ti lo, a hmun ti lo. Pathian pakhat ah lungthin hmun ding fek tein biak ding a simi kha an biak ti lo. Cucaah Joshua cu a thinhung tuk i a ṭhawl dih hna. Pathian kha zei ruangah nan ṭih lo? Nan cung i thil ṭha a tuahmi vialte kha a let dih lai i Pathian nan thlawt a si ahcun amah zong nih aan thlawt ve lai. Thil ṭha a tuahmi vialte kha a let dih lai, aan hrawh dih lai tiah khan a rak ti hna. I cucaah cun Joshua nih cun nannih nih nan pupa Pathian nan biak, Amon Pathian a phunphun nan biak ko. Nan biak dingmi kha i thim u. Nan lungput kha nan biakmi kha fek tein nan diar lo a si ahcun nan duhmi kha biak ko u. Nan duhmi kha nan thimmi kha biak ko u. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kha kan biak ko lai tiah khan an ti. Fek tein a lungthin cu fek tein Bawipa sinah khan a hmun i fek tein Bawipa cu a zumh caah hin amah le innchungkhar cu Bawipa kha an biak ko, an thlawt lo timi kha kan rak hmuh. Elijah an nunnak hi kan zoh a si ahcun Ahab le a nupi Jezebel hi annih zong hi prophet prophet Elijah nih a chimmi Ahab le a nupi Jezebel hi Pathian a biami an rak si. Ahab siangpahrang bawipa a nupi Jezebel an min a thang tuk i annih zong Pathian biakmi kha an rak si ko na tein Baal khuachia biaknak kha a nupi nih a rak putmi Baal khuachia biaknak kha an rak biak tikah Elijah cu a thinhung tuk i lungrep ngei lo, lunghmun ngei lo, lungrep ngei lo, hi bantukin aa thlengmi lungput tiah khan a ti. Cucaah cun Pathian nih a kaltak ve. Pathian kha an kaltak i Pathian nih a kaltak ve. A thinhung tuk i prophet Elijah nih cun an cungah hin thinhonnak kha a lung a fak, a thin kha a hong. Cucaah cun Ahab i a thihnak, Jezebel i a thihnak, a fapa le minung 70 an hawng pheh dih a si i kutka nithum tiang he mi lakah kutka hram bak ah hin chiah zong kha a rak si rih. Cu tluk in annih zong Pathian an thlawt ruangah hin Pathian nih a thlawt ve, harnak an tong ve, an thih ning cang zong, an thih ning a donghnak zong ah khan zohchia le zohchia in an nunnak kha a dihnak kong zong kha Bible chungah khan kan rak hmuh. Thla nambat 197 pahnih kan rak sakmi cu fek tein dir u, teinak he kal chin lengmang hna u sih, fek tein dir u sih, teinak he kal chin lengmang ko u sih tiah khan a ti bantuk tein kannih zong nih hin vawlei harsatnak le rili bang lian ko hmanh selaw Bawipa thawngin ho nih dah a kan tei kho lai? A kan tei kho lai lo. Fek tein dir u sih, hmailei ah kal u sih, kan ral kha doh u sih tiah thla 152 chung zong kan sa lengmang mi um. Fek tein dir ding. Kan nunnak hi a hmun lo ning hi Jesuh zong Jerusalem ah khua chungah khan sunparnak he a rak lut tikah mi vialte nih Hosanna, Bawipa min in a rami cu sunparnak co ko seh, thangṭhat si ko seh an ti. An rak don i sunparnak an pek, thangṭhatnak hi an pek, sunglawi tein la note citin a rak lut. Sihmanhsehlaw tlawmpal ah Jesuh cu an rak rawi i an rak zuar i Pilate kut chungah a phan tikah Barnaba maw Jesuh hodah kan luatter lai tiah khan a rak ti tikah hin mi tampi nih thangṭhat si ko seh tiah a autu pawl nih cun an lung vialte kha an rak let dih cang i an lung vialte an lung a hmun ti lo. A fekmi zumhnak kha an ngei ti lo. A fekmi lungput kha an rak ngei ti lo tikah khan Jesuh tu kha sualnak ngei lo vailam ah thah u, thah u a au tu kha an rak si cang. Nihin ni kan nunnak ah hin harsat caan ah Jesuh kan auh. Harsat lo caan ah hin Jesuh kan au ti lo. I cucaah cun a fekmi thil thuam, nihin ni kan caan a har tuk caah a fekmi thil thuam hi kan her timi kha chim ka. A pahnihnak ah a thiangmi thil thuam, a thiangmi thil thuam. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme hleinga cungah, nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u. Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk hi a si, a ti. An kotu Pathian a thian bantukin nannih zong nan thiang ve awk a si ti. Kan nunnak hi a thiang lo a si ahcun Pathian he bia i ruah khawh si lo. Pathian biathli zong kha theih khawh zong hi a si lo. Chimter a kan duhmi, tuahter a kan duhmi, nunter a kan duhmi zong hi kan nung kho lo. Nihin ah nangmah le keimah kan nunnak hi i chik ṭhan u sih. Khrihfa cu kan si ko na tein kan nunnak a sual tuk i a thian lo tuk caah khan dakaw Pathian kan i ton kho lo. Nuamh ding tluk zong in kan i nuam kho lo. Lawmh ding tluk zong in kan i lawm kho lo. Hnangam ding tluk in zong kan i hna kan ngam kho lo. Zei ruangah? Kan nunnak a thurhnawm ruangah khin a rak si. Nan nunnak thiang ve u, te khan a ti. Moses a nunnak hi kan rak zoh a si ahcun Genesis pathum chungah Moses cu Horeb tlang ah tuu le meheh cong ah khan Horeb tlang ah khan a va phan. Cu tikah burbuk chungin vancungmi kha meizik bantukin an sinah an hun a hung langmi kha a rak hmu. A hmu tikah khin a khuaruahhar tuk, meizik bantuk te si fawn, mei le burbuk ah a alh fawn lo. A ti, a va naih i ka va zoh, a khuaruahhar i a va naih deuh, a va kal i cu tikah burbuk chungin aw pakhat a chuakmi cu, rak ka naih ti hlah, atu na umnak hmun hi hmun thiang a si, a ti. Hmun thiang a si, a ti. Na kedan i phoih, a ti. Cu dih hnuah Bawipa nih a timi cu a kedan a thurmi, a thiang lomi a phoih dih hnuah bia Pathian nih chimter, ṭuanter, fial a duhmi kha Moses nih ṭha tein a rak theih khawh. Ka mi Israel mi hna nih an tuar, an innak, an temh innak vialte ka hmu dih cang, ka thei dih cang, a ti. Nangmah cu Pharaoh sinah khan kan thlah lai, a ti. Egypt sal in ka mi Israel mi pawl kha na luatter lai, na hruai hna lai, keimah nih kan umpi lai, tiah khan Bawipa nih khan a rak ti. Cu a fialmi rian kha fiang tein a rak theih khawh i Moses cu Israel hruaitu dirhmun ah khan a rak dir khawhnak le Pathian nih a ka umpi ko tiah khan fiang tein a rak theih khawhnak kha a rak si. Kan nunnak kha thianhlim a hau. Joshua Zechariah a ngan pathum, a hme pathum kan rak rel i kan zoh a si ahcun Joshua Pathian nih a auhnak kha kan rak hmu. Joshua cu vancungmi hmai ah a rak dir tikah khan a thilpuan kha thurhnawm pin a rak dir. Thilpuan thurhnawm pin a rak dir timi kha kan rak hmu. Thil thuam cu tikah vancungmi nih aa mer i amah tuammuaitu hna kha a thilpuan kha phoih dih u a ti. Thil thar kha hruk u a ti. Hrukter u a ti. Cu lawng si loin a lupawng kha, a lupawng kha a thar in pawngter u a ti. A thiangmi lupawng kha ponter u a ti. Cucaah cun a thiangmi lupawng kha an ponh piak i cuticun Joshua cu Pathian he, Pathian nih a fial duhmi Pathian biathli kha ṭha tein a rak theih khawh. Kan thurhnawmnak in Pathian he i ton khawh si lo. Kan thurhnawmnak in Pathian biathli hi theih khawh zong a si lo. Pathian nih a kan fialmi rian zong kha ṭuan khawh zong a si lo, theih khawh zong a si lo, kan ti zong kan ti kho lai lo. Cucaah cun mah hnuah Joshua sinah cun a timi cu ka bia na zulh i ka rian na ṭuan ahcun ka inn chungah khuakhan laireltu na si lai. Biaceihnak inn cu na uk lai a ti. Rianṭuantu hna lakah luhnak chuaknak nawl na ngei lai a ti. Cucu Pathian nih Joshua sinah a rak fialmi rian hi a rak si. Cucaah cun thianghlim tein kan um lawngah Pathian he kan i ton khawh. Pathian he ṭha tein amah a chimter a kan duhmi kha kan kan theih khawh lai. Cucaah cun a thiangmi thil kha i aih dingah kan sawm hna. Pahnihnak ah a pathum a donghnak ah hin a phun a ṭhami kha thil kha thuam u sih i aih u sih ti ka duh. Genesis a ngan paruk a hme 13 chung kan zoh a si ahcun Pathian nih Noah lawng a serternak kong kha kan rak hmuh. Minung cu an sual tuk caah ti in ka ṭawl dih cang lai. Buan chukcho hi a tlung lai. Cucaah lawng kha ser u tiah khan a ti i lawng kha a rak serter. Noah nih hin lawng a ser tikah khan dot thum in a ser timi kha kan rak hmuh. Cun a tung hi pi 450 a sang. A vang kha pi 70 le pi nga a kaumi kha a rak si i cun lawng a sak tikah hin a sawsawh in a sak lo. Thing a phun a ṭhami thing chian a sak lo. Thing phun ṭha phun in Noah nih lawng kha a rak sak. Cun a chung le a leng kha ti in ka ṭawl lai a ti caah buanchukcho a tlung lai a ti caah ti a lut sual lai a ti i a chung le a leng ah katṭia a phi dih i ti lut kho lo dingin a rak phi dih. Cu kum za leng lo pi Noah nih lawng a ser, lawng a dih in amah le Pathian nih a fial bantukin amah le a family a chungkhar a saṭil a khuahkhuah in mah lawng chungah cun a khum dih an lut dih. Cu thawk in ruah a sur i ni 40 zan 40 ruah a sur. Ti kha ruah a sur deuhdeuh, ti kha a kai deuhdeuh, lawng zong a kai deuhdeuh, a kai deuhdeuh i a hnu ah hin Ararat tlang ah hin Noah lawng cu a tang timi kha Bible ah khan kan hmuh. Ti chungah sau tuk a ciah ko naten a rawk lo. Zei ruangah a ṭhami phun ṭha thing in lawng cu a sak ruangah khan a rawk lo ti. Nihin ni ah Khrihfa thilthuam kan ti ahcun a fekmi, a hmunmi, a ṭhami thilthuam khi kan hau. Cucaah Jesuh zoh in fek tein dir u sih. A fekmi thil i hruk u sih. A thiangmi thil i hruk u sih. A phun a ṭhami thil i hruk u sih. Khrihfa thiltuam tling he nifatin te kan nunnak ah i ti u sih, i ei u sih, i hruk lengmang u sih tiah hin tuzing caan zongah hin a thar in sawm le forh kan duh hna. Kan chimmi chungah a ṭhami um si cun Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Amen.